Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan di dalam pengajian bagi kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam As-Sanusi. Dan insyaAllah ta'ala pada hari ini kita akan membicarakan tentang dalil bagi sifat qidam bagi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kefahaman dan taufiq dan hidayah. Maka kembali ini kepada kitab. Pada minggu yang lepas kita dah habis membicarakan berkenaan dengan dalil bagi wujudnya Allah Subhanahu wa taala, dan penulis membicarakan dengan agak panjang lebar sedikit berkenaan dengan alam ini dan bahawasanya dia adalah hadis dan apakah dalil bagi hudusnya. Dan kita membicarakan berkenaan dengan apa yang dimasukkan dengan jauhar dan arad, dan juga kita membicarakan berkenaan dengan alam ini apabila dia baru maka ia memerlukan kepada yang menciptakan. Maka tiap-tiap perkara yang hadis, yang wujud selepas ketiadaan, memerlukan kepada muhdis, iaitu sesuatu yang mewujudkannya daripada ketiadaan kepada wujud. Jadi ini adalah apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Jadi sekarang ini kita akan masuk kepada seterusnya. Jadi penulis ini ikut kepada susunan sifat 20 ya. Kita telah membicarakan dalil bagi wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Maka sekarang adalah burhan bagi sifat al-qidam. Yang mana kita mengatakan sifat qidam ini wajib aqli bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan dimasukkan dengan qidam seperti mana kita membicarakan sebelum ini, dimasukkan dengan qidam adalah salbul awwaliyah, iaitu kita menafikan ada permulaan, iaitu kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala wujud tanpa yakni permulaan. Allah Subhanahu wa taala wujud tanpa permulaan. Maka tidak ada permulaan ini bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quran, huwal awwalu wal akhir. Allah yang awal dan dia adalah yang akhir. Dia adalah awal yang mana tidak ada awal baginya, dan dia adalah akhir yang mana tidak ada akhir ini baginya. Maka berkenaan dengan burhan ataupun dalil yang kukuh berdasarkan dengan keyakinan akan qidamnya, sifat qidamnya Allah Subhanahu wa taala, maka penulis ini mengatakan fali annahu, dia mengatakan di sini, fali annahu law lam yakun qadiman lakana hadithan. Maka dia mengatakan kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak bersifat qidam, yakni kalau Allah ini tidak bersifat qidam, apa maksudnya? Yakni misalan kita mengatakan Allah ada permulaan yang dibagi ini, naudzubillah, Tuhan ini ada permulaan yang dibagi ini, apa akan jadi? Lakana hadithan. Maka bila kita mengatakan Tuhan itu bukan qadim, iaitu dia ada permulaan ini bagi ciptaannya, maka ini adalah mustahil. Apa sebabnya? Fayaftakiru ila muhdith. Kalau dia hadis, dan ini seperti mana kita mengatakan sebelum ini, maka kalau Tuhan hadis, bersifat hadis, maka dia memerlukan kepada muhdith. Dia memerlukan ini kepada muhdith, ini yang menciptakannya. Maka ini adalah mustahil. Tuhan tidak boleh diciptakan. Tiap-tiap perkara yang diciptakan tidak boleh menjadi Tuhan, sebab dia adalah ciptaan. Maka Tuhan berbeza dengan ciptaan. Tetapi ada orang yang fahamannya, dia mengatakan boleh berlaku misalan, yakni dia mengatakan Tuhan ada permulaan yang dibaginya. Kalau orang yang mengatakan sedemikian, maka kita menanyakan soalan, siapa yang menciptakannya? Kalau ada orang yang dia mengatakan Tuhan ada permulaan, yakni dia bukan qadim, maka siapa yang mewujudkannya? Maka mereka akan mengatakan ini sebagai misal, ada Tuhan yang kedua yang menciptakan. Jadi Tuhan yang kedua menciptakan Tuhan yang pertama. Dan Tuhan yang kedua ini juga ada permulaan baginya. Siapa yang menciptakan Tuhan yang kedua? Maka dia akan mengatakan yang menciptakan adalah Tuhan yang ketiga.
Taib, Tuhan yang ketiga pun ada permulaan yang dibaginya. Siapa yang menciptakan Tuhan yang ini yang ketiga? Maka dia mengatakan yang menciptakan adalah Tuhan yang keempat. Tuhan yang keempat juga adalah hadis. Siapa menciptakan Tuhan yang ini yang keempat? Maka dia mengatakan yang menciptakannya adalah Tuhan yang kelima. Jadi ini tidak akan habis. Dalam ilmu akidah kita panggil ini adalah tasalsul. Tasalsul ini dia adalah apa kita mengatakan satu perkara yang tidak ada penghujung baginya, dan ini adalah mustahil. Ini adalah mustahil. Maka ulama kita mengatakan at-tasalsulu mustahil. Tasalsul ini dia adalah perkara yang mustahil. Apa sebabnya? Sebab ia tidak boleh berlaku. Ia tidak ada penghujung baginya. Tiap-tiap perkara yang wujud, yang diciptakan, mesti ada penghujungnya. Mesti ada permulaannya dan mesti ada akhirnya. Tidak ada perkara yang wujud, yang diciptakan, akan tetapi tidak ada penghujung bagi, tidak ada penghujung baginya. Maka di sini penulis ini mengatakan, apabila seseorang itu mengatakan Tuhan itu hadis, Tuhan itu adalah hadis, maka yaftakiru ila muhdith. Seperti mana kita mengatakan, dia memerlukan kepada yang menciptakannya. Selepas itu beliau mengatakan faliyal zamud daur wat tasalsul. Ada dua perkara di sini. Tadi saya membicarakan secara ringkas apa ini dimaksudkan dengan tasalsul. Ini perkataan tasalsul ni. Sekarang kita akan membicarakan tentang daur. Jadi kita mengatakan sama ada orang yang mengatakan Tuhan itu ada permulaan baginya, iaitu hadis, sama ada dia membicarakan tentang daur ataupun dia membicarakan tentang tasalsul. Kedua-duanya adalah mustahil. Saya telah terangkan ini tasalsul sebab ini senang sikit nak faham. Sekarang ini saya akan terangkan ad-daur. Apa maksud ad-daur? Ini dalam bahasa Arab ini bila kita mengatakan daurun, maksudnya satu circle. Ataupun satu apa kita mengatakan sesuatu yang kembali kepada yang asal. Kalau dalam bahasa kita panggil bulatan. Kita panggil bulatan. Kenapa dia dikenali sebagai bulatan? Maka misalnya ada begini ya. Orang yang mengatakan misalan Tuhan hadis. Ini kita membicarakan tentang orang yang bukan Islam ya. Fahaman-fahaman zaman dahulu misalan dalam falsafah, zaman sekarang pun mungkin ada. Ada manusia yang mengatakan sedemikian. Mereka beriman bahawasanya Tuhan itu wujud, akan tetapi kewujudannya adalah hadis. Kewujudannya bukan bersifat qadim. Maka kita menanyakan kepadanya, kalau sekiranya Tuhan itu ada permulaan, sifatnya adalah hadis, maka siapa yang mewujudkannya? Maka dia mengatakan Tuhan yang kedua yang mewujudkannya. Tuhan yang kedua juga adalah hadis. Siapa yang mewujudkan Tuhan yang kedua? Tuhan yang ketiga. Tuhan yang ketiga juga adalah hadis. Siapa yang mewujudkan Tuhan yang keempat? Maka di sini mungkin dia mengatakan yang mewujudkan Tuhan yang keempat adalah Tuhan Tuhan yang kedua. Jadi sekarang kita lihat dia sudah kembali kepada yang disebutkan pada awalnya. Jadi dia mengatakan yang mewujudkan Tuhan yang pertama adalah Tuhan yang kedua. Yang mewujudkan Tuhan yang kedua adalah Tuhan yang ketiga. Yang mewujudkan Tuhan yang ketiga adalah Tuhan yang keempat. Yang mewujudkan Tuhan yang keempat, dia boleh sama ada dia kembali kepada mana-mana. Sama ada dia kembali kepada Tuhan yang pertama, ataupun dia kembali kepada Tuhan yang kedua, ataupun yang ketiga. Dan apabila dia mengatakan sedemikian, maka dia sudah masuk dalam apa yang disebutkan sebagai daur. Dan daur ini dia adalah sesuatu yang mustahil. Sebab bagaimana sesuatu yang diciptakan menjadi pencipta dalam masa yang sama? Bagaimana sesuatu yang diciptakan menjadi pencipta dalam masa yang sama? Jadi mungkin saya akan sekejap saya akan lukiskan. Kalau saya lukis mudah-mudahan dia akan menjadi lebih mudah untuk kita melihatnya. Okey.
Jadi sekarang kita akan membicarakan ini tentang apa yang dimaksudkan dengan daur ya. Tasalsul saya rasa tidak ada masalah, mudah kita faham. Ini adalah daur. Jadi kita ada yang pertama, yang kedua, yang ketiga, dan yang nanti saya sebut. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Tuhan yang pertama, yang dia mengatakan misalnya yang menciptakannya adalah Tuhan yang ini yang adalah Tuhan yang ini yang kedua. Yang menciptakan Tuhan yang ini yang kedua adalah Tuhan yang ketiga. Yang menciptakan Tuhan yang ini yang keempat adalah Tuhan yang ini yang yang menciptakan Tuhan yang ketiga, Tuhan yang keempat. Yang menciptakan Tuhan yang ini yang keempat, yang dia balik ini kepada yang pertama. Dia balik ini kepada yang pertama. Maka di sini kita mengatakan yang keempat ini dia kembali ini kepada yang pertama. Jadi yang menciptakan yang ini yang pertama adalah yang kedua, yang menciptakan yang kedua adalah yang ketiga, yang menciptakan yang ketiga adalah yang keempat, dan yang menciptakan yang pertama juga adalah yang keempat. Maka di sini kita mengatakan dia adalah ciptaan dan pencipta dalam masa yang sama. Bagaimana sesuatu boleh menjadi ciptaan dan pencipta dalam masa yang sama? Ini adalah mustahil. Ini yang akan penulis ini membicarakan selepas ini. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah ya. Sekarang ini yang keempat ini, dia tidak wujud pada awalnya. Dia tidak yang ini wujud. Tetapi dalam masa yang sama, dia yang ini menciptakan yang sebelumnya. Ini apa yang kita maksudkan ini dengan daur. Jadi sekarang ini kita kembali kepada kitab. Penulis ini mengatakan fayalzamu dauru awi tasalsul. Jadi orang ini yang mengatakan Tuhan ini ada permulaan, sama ada dia terjebak dalam daur ataupun dia terjebak dalam tasalsul. Kalau dia terjebak ini dalam daur, yakni maksudnya dia bulatan. Yang pertama yakni apa kita mengatakan yang kedua menciptakan yang pertama, yang ketiga menciptakan yang kedua, dan begitu juga yakni ia menciptakan yang pertama. Jadi dia kembali kepada bulatan. Dan ini adalah perkara ini mustahil. Kenapa mustahil? Sebab ini yang dicipta tidak sama dengan yang mencipta. Dan selepas itu kita ada tasalsul seperti mana saya mengatakan tadi, yakni yang kedua menciptakan yang pertama, yang ketiga menciptakan yang kedua, yang keempat menciptakan yang ketiga. Ya, semua ini ada permulaan baginya. Maka kita sentiasa menanyakan soalan, siapa yang menciptakan? Dan dia tidak boleh ada penghujung baginya. Ini adalah tasalsul. Manakala daur, dia kembali kepada salah satu yang disebutkan sebelumnya. Jadi kita teruskan lagi. Jadi saya harap ini kita boleh faham ya. Kenapa kalau orang menanyakan misalnya kenapa daur ini mustahil? Sebab daur ini seperti mana kita mengatakan sesuatu yang dicipta menjadi pencipta dalam masa yang sama. Ini mungkin saya terangkan ini. Bagaimana sesuatu bagaimana sesuatu yang dicipta boleh menjadi pencipta bagi dalam masa yang sama. Tadi kita memberikan misal, yang kedua menciptakan yang pertama, yang ketiga menciptakan yang kedua, yang keempat menciptakan yang ketiga, dan yang keempat menciptakan yang pertama. Sebab ini mereka nak lari daripada orang menanyakan siapa yang ini menciptakan ini yang pertama. Kalau sekiranya yang kedua menciptakan yang pertama, yang ketiga menciptakan yang kedua, siapa yang menciptakan ini yang pertama?
Dan mereka faham sesuatu tidak boleh datang daripada wujud, ini ketiadaan kepada wujud tanpa pencipta. Maka mereka mengkaitkan salah satu daripada dua ataupun tiga ataupun empat menjadi pencipta. Sama ada mereka mengatakan yang ketiga menciptakan yang pertama, ataupun yang keempat ini menciptakan ini yang pertama. Jadi di situ mereka mendapatkan bulatan ini. Maka ini adalah seperti mana kita mengatakan sesuatu yang mustahil. Jadi sesuatu yang dicipta tidak boleh menjadi pencipta dalam masa yang sama. Sesuatu yang diciptakan selepas yang pertama tidak boleh baginya menciptakan yang menciptakannya. Jadi kalau kita lihat nombor 1 dengan nombor 4, siapa datang dulu? Nombor 1 datang dulu. Tapi bagaimana nombor 4 dapat menciptakan yang pertama, sedangkan yang keempat datang kemudian? Jadi sesuatu yang datang kemudian tidak boleh menciptakan sesuatu yang datang sebelum. Dan sesuatu yang diciptakan tidak boleh menjadi pencipta dalam masa yang sama. Ini semua adalah sesuatu yang bercanggah. Al-jam'u baina naqidain. Dalam istilah ilmu akidah kita panggil mengumpulkan dua perkara yang bercanggah. Selepas itu penulis mengatakan wa amma burhanu wujubil baqa'. Jadi kita dah habis berkenaan dengan dalil bagi wujudnya qidam bagi Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kita mengatakan kalau Allah Subhanahu Wa Taala tidak bersifat qidam, maka dia akan menjadi hadis. Dan kalau dia tidak kalau dia bersifat hadis, sama ada seseorang itu masuk kepada tasalsul ataupun masuk kepada daur, dan kedua-duanya adalah mustahil. Jadi apa yang penting sekarang adalah wajib kita memahami dan meyakini bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh ada permulaan baginya. Tidak boleh ada permulaan baginya. Dan ini kita mengatakan buktinya sangat kukuh sekali. Bukti dalam segi akli sangat kukuh sekali. Maka beliau mengatakan wa amma burhanu wujudil baqa' lahu ta'ala fali'annahu law amkana an yalhaqahu al-'adam lan tafa 'anhu al-qidam likauni wujudihi hina izin jaizan la wajiba. Sekarang kita membicarakan tentang dalil wujudnya al-baqa' bagi Allah Subhanahu Wa Taala, bagi sifat al-baqa'. Apa maksud al-baqa'? Kita mengatakan Allah tidak ada akhir baginya. Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada akhir baginya. Maka dalilnya penulis mengatakan fali annahu law amkana an yalhaqahu al-adam. Kalau sekiranya boleh kita mengatakan ketiadaan itu terkena kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yakni Allah boleh menerima ketiadaan, maka ia akan membawa maksud dia wujudnya bukan wajib, tetapi wujudnya ala jaiz. Ia membawa kepada makna bahawasanya wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala bukan wajib tetapi jaiz. Kenapa? Sebab dia menerima ketiadaan. Apabila kita membicarakan tentang wajib akli ataupun wajibul wujud, bila kita membicarakan tentang wajibul wujud, kita mengatakan wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala adalah wajib. Apa maksudnya? Maksudnya dia tidak menerima ketiadaan sama sekali. Tetapi kalau sekiranya sesuatu kewujudan itu menerima ketiadaan, maka wujudnya bukan wajib. Maka kalau wujudnya bukan wajib, maksudnya wujudnya adalah jaiz. Sebab sesuatu benda sama ada dia wajibul wujud ataupun jaizul wujud ataupun mungkinul wujud kan, maka perkara mustahil wujud tidak boleh wujud. Jadi sama ada dia wajibul wujud ataupun jaizul wujud. Wajibul wujud tidak boleh menerima ketiadaan. Manakala jaizul wujud, dia boleh menerima ketiadaan, dia boleh menerima wujud. Maka di sini penulis mengatakan kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala menerima ketiadaan, maksudnya dia bukan wajibul wujud, dan dia adalah jaizul wujud. Dan apabila kita mengatakan dia jaizul wujud, maka dia adalah hadis. Ini sama kepada tadi kita mengatakan dia adalah jaiz. Ini yang penulis mengatakan wal jaizu la yakunu wujuduhu illa hadisan. Maka tiap-tiap perkara yang jaiz adalah hadis. Jadi bila seseorang itu mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala menerima ketiadaan, maksudnya dia adalah jaiz wujud,
Dan apabila dia jaiz wujud, dia membawa kepada hadis, yakni Allah adalah hadis. Dan selepas itu penulis mengatakan kaifa waqad sabaqa qariban wujubu qidamihi ta'ala wa baqaihi. Dan bagaimana yakni kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala adalah hadis, sedangkan yakni kita telah membicarakan dalil akan kidamnya Allah Subhanahu wa taala dan wujudnya Allah Subhanahu wa taala yang wajib. Jadi insya-Allah ini kita berhenti ini di sini disebabkan masa. InsyaAllah pada minggu yang akan datang, insyaAllah saya akan mula pengajian dengan saya ulang kaji kembali apa yang kita membicarakan ini, supaya insyaAllah ta'ala kita dapat faham dengan lebih baik. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.